Mukte a nungzan ma bangin ah hong luangkhia nangma thuthukte in zong kote nuntakna sungah nangma gam le lei a dingin ah Topa ka nuntaknate uh ah pomin zangin a nungta thei kim ciat dingin ah pilna cimnate hong guan a ka hun khempeuh uh nuamtaka ka zat theih nading uh nong makaih ding utin nangma khut sungah ka Topa Jesu Khazih min suang ki-ap in kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Tu zingsang in ah thusimna ah ken ngah kai manin ah nuam mahmah hi. Siapa a kipanin ah siate, kaite in ah ka lo pia zenzen ahih manin ah tua bang a kikholhkhop loh zong sawt bek tham lo in ah Kawlpi zong Pasian in khangsak in ah kong theih loh zong tam mahmah, kong theih zong a om nawn lo phial zah in ah Kawlpi zong a kikhel mahmah in ah a lungdam huai lua thu hi cih kong in ah mu hi. Nuam mahmah hi. Ko Kawlpi bang zong ka neu lai mahmah hang khang lunglung lo in maw, ken lo zak a pau lo hang in ah a kikhop bang nipi ni kilawm khom peuhmah ta in zan bang zong thusimna ni li ka neih khit uh teh, tuiphumna khawng na nei thei lo in ah, mi kiphumte muakna cih leh khawm khawng a hun nai lopi in ah zan in a nekpih in ah, van in cim khawng na huan uh in ah, nuamsa ngei ngai uh e, hong zong. Hat zong sa in, mi zong kal khat sung thusimna nei thei, kal khat nei lai ding cih pen pai kei. Ni li bekbek ka neih pen ta lam kizawm kei ta in. Heng ko bel lo a bang lo in ah, aircon nei zo lo kan ciang ua. Ta lam te lum mahmah mawk in ah, ui kei in ah, a phau ci, ko zong. Ka neih zawh nang un ah thu ngetsak un la, lo a na zat pa khawng a lui khawng neng ka leu ci un ah. Thusim ding pen current events and prophecy na te. Tulai tak a thupiangte le Lai Siangtho sung a gelkholhnate. A diakdiak in ah, theology simna ah eschatology a kici maw. Tua hi deuh ding in ah, hi bang ka lungsim in a sem mah hi in ah. Tua a kisam mah hi, a cing tua hi. Hi in ah, i nuntakna ah, lametna, i lametna bukpi zong tua i khan sung, i nuntak sung hi peuhmah lo in ah, leitung hun a bei khit ciang a, a nopna mah i lametna hi in ah. Tuate mah zong Lai Siangtho hilh bang a i tel ding thupi in ah. Pawlkhatte in deih lak lua a, khekhiat a, upna man lu khawng a pial a ci a om lo. Gentehna in ah, 1844 kum in ah, William Miller a kici tuiphum sia hi amah tuiphum maw. Eite bang mah tuiphum hi. William Miller in ah, October kha 22 ni in ah, Jesu pai ding hi ci lian mawk ai ve. Tuan, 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 tuan in amah bek hi lo in ah, tua bang a kum tampi tak pha uh in ah, October 22, 1844, America lam ah dawn ngiat zen uh ai ve maw. Dawn ngiat uh in ah, pai hiau lo mawk. Pai hiau lo mawk in ah, tua pen amau tua ni pen bang ci ngiat hiam cih leh, great disappointment ci. Seihpiat mahmah ni. Ei kam in ah, Kawl kam in ah, ei mah seihpiat ni. Luang pah ding na hia. Tua khial hi ciang a, hai ta hi ciang a, tua ni pia. Ai ha. Tua tawh pha lo. Tua pan a, a makaite hong ngaihsun kik in, aw, tua ni a Topa hong pai ni cih pen a gen khial hi. Topa hong pai ni ding hi lo. Vantung a siangtho biakbuk pen a kisiansuah ni. Tua ni a Topa Jesu in ama sisan tawh tua biakbuk sungah lut a, biakna piak ni. Sanctuary cleansing. Tua khit takteh investigative judgment a kici. Jesu Honpa Topa i sanna le i mawhna khempeuh mai in ah, midik a hong kiciamteh i nuntak tawntung na ngah cih Lai Siangtho hong gen hi. Roma lian 8 a neu 1 bangah bang ci hiam cih leh, Khazih sungah om mi, Khrist sungah om mi in ah mawhpaihna, maw, condemnation, mawh hi, khial hi ci-a thukhenna thuak nawn lo ding hi, ci ngiat ahi ve. Tua hi napi in amau vantung tung dingte pen tua bangah investigative judgment ci-in a kisit, a nuntakna a kisit ngiat. Tua ni a kipan hi ci-in hong phuak to in ah, tua khit takteh bang piang hiam cih leh, Seventh Day Adventist tua pan hong piang hi. Topa Jesu hong pai, hong pai kik ni ding tuatkhialhna pan a nakpi taka seihpiatna piangin tua pan a Lai Siangtho sungah mal khat zong a kigen vet lo. Vantunga sanctuary siansuahna ci ahi zong, tua khit takteh investigative judgment, thu um mite, ei ke vantung tung dingte, a mimal a mimal a diktaka kisit in ah, Tua ciangah a lut dingte lut thei, tung thei ding cih khawng. Doctrine man lo tampi tak tua pan a hong piang in ah. Doctrine i cih pen Lai Siangtho hi lo ahi maw. EBC doctrine zong Lai Siangtho hi lo. Lai Siangtho kituak pen hi ci-a i sante doctrine a i nei hi in ah. I khialh zong a om mel a kithei lo mihing hi ciangah. Ahi a, hih khial ngel ni ei cih om nai sam lo a cia tu lo a pom tentan hi le, siang gen mahmah le. Tua ciang amau zong a doctrine te pen uh Lai Siangtho hi lo ahih ciangah khial mahmah napi Lai Siangtho sung pan a proof uh ahi le. Hia zong tua ci ve, hia zong tua ci ve, gentehna in ah, Catholic pawlpi sung bangah, mi siangthote tungah thungetna, mi siangtho, mi sisate ding thungetsakna, Lai Siangtho sungah om vet lo. Genesis pan Revelation ah om lo. Ahi hang amau, Maccabee bu, First Maccabee, Second Maccabee cihte sung khawng pan a proof uh in cih dan. Tua khawng zong om thei maw. In, bang hang hiam cih leh doctrine a ke dogma i cih tuate pen mihing bawl hi in ah. Lai Siangtho bulphuh i bawl ahi ve ei bang gentehna Lai Siangtho thu kisai i upna, Pa Pasian, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian, mihing thu, mawhna thu, hotkhiatna thu, pawlpi thu cih bang dan a, la i upna pulaknate Lai Siangtho tawh, Lai Siangtho tua mun ah tua ci hi, tua ci hi, i ci hi in ah. A tua bangah upna man lote in zong tua ci hi, tua ci hi ci in ah, tua Lai Siangtho munte uh Mangte in proof texting ci in ah. Bang ci ding ei a, a gen lohpi gensak tentan pong uh in ah, tuate zong a kipaikhia bang ci. Tua ahih manin ah, hih mailam a thupiang ding prophecy ahi zongin ah, last things i ci ahi zong, hun nunung thu tawh kisai in ah, tang a kipan kikhial thei mahmah pen bang hiam cih leh, a ni hong tuat a sehna pen kikhial thei mahmah in ah, tua pen tangthu ah, a pan masa pen Montanist te hi mai in, Montanus cih pa makai in ah, amau khang a Topa Jesu pai ding, Kha Siangtho, kei pen Kha Siangtho hi ing ci phial mawk in ah, ei tak a hi in ah, pawlpi sungah buaina nakpi tak a hong piang in, hong dai kik pian napi in ah, a nunglam teng suak kik zel, hong suak kik zel in ah. Upna man lo peuhmah pen Mangte in heresies die hard ci maw. Heresy a kici, upna man lo pen si mengmeng khol lo, si nawn khol lo. Heresies die hard. Si khol lo. Gentehna in ah, Sabellius a kici pa in ah, third century kim lai pawl a, Pasian pen Pasian khat bek om in ah, tua Pasian khat bek pen person khat bek, mimal khat bek hi. Pa ahih laitakin Tapa, Kha Siangtho cih bang om lo in ah, cih pen deihtak a hong hilh mawk ahi ve, Sabellianism kici pawlpi tangthu ah. Pawlpite kituah khawm in ah, hih bang thuhilhna, hih bang upna pen man peuhmah lo hi ci a, a ki-condemn. A si khin tawh kibang pen, tu hun takte oneness theology hong suak kik in ah. Oneness theology hong suak kik in ah, i sanggam UPC te in ah, Jesu na min suangin thu kong ngen uh hi, a cih pen uh tua in ah. Ei Kawlpi dungsuk a EBC pastor te khat in thu a nget tua ci den in ah. A maitang a na thunget man lo UPC, UPC thunget hi ka ci ngiat hi. Hong mang nuam lo hi lai, tua mah ci tete. Jesu na min suangin ci tete, Jesu min a Jesu tungah thungen hi. En Jesu tung thungen lo. Jesu tungah thungen hi veve hang, Pa Pasian tungah Jesu min suangah ngen hi. Topa Jesu min suangin kong ngen uh hi, Topa Pasian aw, i cih ciangin Pa Pasian tungah i nget Jesu min a suang hi na. UPC ten thu nget ten ngai kik e. Jesu na min suangin thu kong ngen uh hi, Jesu Pasian aw. I ngiat lai. Bang hang, Jesu bek Pasian. A dang nih cih bang om nawn lo. Maw, Pa, Tapa, Kha Siangtho, person thum, Pasian khat bek ci-a i up hi napi na maw. Person khat, Pasian khat. Tuma kum 1700 lai-a upna man lo pen hong gauthau kik e. Heresies die hard. Upkhialhna, upna man lo pen si mengmeng nawn khol lo. Tua ciangin, dena i cih Montanus te a khawng zong hong dawk kik kik in a, dena i cih William Miller te hong tak ciang tua ni tua kha, 1884 October kha 22 ni a Jesu pai ding, pai nading mun tua khua. Ko pawlpi ah ka pau ka cih khat om in a. Siapa bang zong thei mahmah hi. Mi kician mahmah, mi sim hoih, mi nunnem, mi citak mahmah khat hi. Sani ni khawng thu ka nget ciang aw thu gen thei na, thu gen le ai khat khat sawt in, ka gen nop teh uh, thu nget ma uh a. Aman bang ci hiam cih leh, ka pianthak cil lai uh na, ka pianthakna thu a kigen cil lai uh na. A um, a ki-umsak mahmah pawl ka hi uh na, Topa Jesu bang a na dawn ngei pawl hi uh ni, ci. Puanpak sila na dawn ngei pawl. I neu lai na za ngei uh hiam lo, thu gen le naupang lo le cih na thei lo lo ni. Thei mahmah lo, thu gen le thei ban vet lo, kigen thei lo. Ka sang naupangte lo, hi hoih kikte bual siasia hoih cia ka sang naupangte la cia ka sang. Thu Thu gen leng, a hi a khen bang gen leng, za ngei lo, thei ngei lo. 2000 le khit a suak, 2000 zo kei, 2010 khit bial mawk a suak, tui lo le ciang mah. Tua ciang vai kihawm thei het lo. Tua pianthakna thu a kigen cin lai-a, puanpak sim in ah, Tedim ah, Sipi mual ah Topa Jesu kidawn ahi ve. Kidawn in ah, Topa Jesu pai peuhmah lo thei sa. Ahi hang a tua mah bang thu piang hiam cih, a inn a lo khawmpi pia ziahziah maw, a vok a khawmpi pia ziahziah, hong bel khawmpi pia ziahziah. Hong pai lo ciah, tua ciah, hi tuate kisam mawk ciah, ngen kik thual mawk ka. Hi ta kan huan kul ven tua ka bel pia kik pai. Ngen kik thual thual. En hi, current events and prophecy cih thu tawh kizom in ah, tua bang peuhmah ding hi lo in ah, Pasian in ah hong lahsa a kitel mahmah, ama i geelna cih, hun a bei dong a ding a Pasian i geelnate, a tisei ahi zong, a huampi ahi zong, Lai Siangtho hong hilh bang a i theih ding hun thupi mahmah ding hi cih tuni in ah thupatna in ah gen nuam hi hang. A pongbong in ah Christian worldview kici in ah, i awk theihna om kim mate. Khau kha lo ni ci aw le nuam. Bawng lo na ni. Kinga e, zong kinga e. Khau hi tan khat tua i, tu tu khau pian tu zong kinga e. Nga lo sian na te. Nga lo. Dim lo te kisam te. Dim lo te, dim lo te bel naupangte mang thei tam thei lo. Khau hong khawng awk in ah, a kawng khawng a khau hong kihih geigei, ca tua nan khawng hong kisa kha ding ei ciang. Nuam, nuam lule. Geigei. Ei teng a awk ia. A gin de thupi le. Lo khangno tam mah mei te thu khat gen ding. Southern Baptist Theological Seminary kici. Sang thupi mah. Ei kiang pan ui siate pawlkhat ka ei mah. Ina Tahan a sia Mangpi bang tu laitak di mina ka hi. Song de ta mah. Tua khit teh, Sia Thang Ta naupa Sangpi zong kah mi hiam khat hi. In pawlkhat, Sia Pau Khai te khawng zong kah hi, tampi tak kah hi na. In tua sang a president pa mipil mahmah Dr. L. Molla ci hi na. Tua pa lecture khat ka ngaih leh man bang ci hiam cih leh, world view, world view maw. Loka a mi in ci leh bang hiam pawlkhat maw, loka a mi. Tua pen thupi mahmah hi ci. Mi khat in world view nei lo ci lo. Buddhist world view om, Christian world view om. Tuate khangnote world view om. Maw? World view. Tua pen mihing khat a suah tung a kipan in ah kum 5 a phak ciang a ngawng tung gege teng khuadak in ah naupangte na en leu cin a ve. A kim a pang pen leila lo zen ahi ve. Khuadak gige in ah tua ciang damdam a pau khawng hong sin in ah a nu mel khawng, pa mel khawng hong te ci. Maw, kim a pau mai kuan kite cih khawng. Ngaih ding, ngaih loh ding khawng, kah ding, nuih ding cih khawng sin toto. Tua kikal pen man world identity ci. Amah identity zong nga bitu le. Maw, kei kua ka hiam ci. Kum 5 sung a zong hi ci. Kong pai to sung pai to sung kum 15 pan kum 20 kikal lian pen no gualgual khawng hi ding ahi ve. Tua pen world view hi ta. I lungsim ah thupi i sak. Tuate, leitung a nate, kha thu ahi zong, kei, Pasian ahi zong, tua khit teh, kumpi ki-ukna ahi zong, na khempeuh hi mai, sipuai hi dong a. Tua khempeuh i muh zia, i pom zia. Tua pen kum 15 pan kum 20 huam sungah, bangci ding hi a, i lungsim ah a kiphoih si maw, a kituihsak hi ci. World view. Tua hi ciangah, mihing khat in tuate nei lo cih bang om thei lo. Mihing khat in nuntakna thupi a sak nate a kigualna ah, a man ding thupi, a man ding thupi in ah, ei Khristiante i world view sung bangah tua current event and prophecy, mailam a thupiang ding, ahih kei leh genkholhnate, ahih kei leh last things, eschatology. Eschatology cih teh eschatos a kici leh logos cih kammal ni. Greek a kigawm hi na. Eschatos cih teh last, logos cih teh kammal cih na maw. A nunung, hun nunung thu mah ci mai le. Tuate khawng i muh zia. Ei Khristiante i hihna tawh tuate i muh zia, i san zia, i pom ziate. A dangte tawh kibang thei lo ei. Hong lak ding ei kibang lo. Hello, hello. Lungdam e. Christian te ngai lo si. Christian sawm pi ta. Ei Christian te, Pasian mite, Pasian tate i world view ah leitung tangthu i cih, leitung tangthu i cih in earth, New Jerusalem cihte donga na khempeuh pen hi dan hi. Manawhna khat Pasian in ah vantung le leitung a piansak, a piansak cil hun a kipan a, a mailam a manawhna khat nei a pai suak a pai ci ce, a tawpna Pasian sehsa a tangtung ngiat ding. Tua pen vanthak le leithak maw? Vanthak le leithak paisuak ding hi. Hih pen thupi mahmah, Mangten bang ci hiam cih leh hih pen linear view of history ci hi ve. Linear cihte bel a phei lamah a kizom suakte linear kici ve maw, linear. Tua pen bang hang gen tangtang ka hiam cih leh maw, i lametna pen vantung tung ding. I lametna pen ni khat nite a tawpna Jerusalem khuathak ah a tawntung a i Topa tawh mangkhawm ding. Vanthak le leithak ah ci hi ngiat in ah. Tun Kawlta en le hang. Kawlta pen bang kici hiam cih leh, cyclical view kici ve. Bang hang hiam cih leh cyclical pen koi pan hong pai hiam cih, cycle pan hong pai ve. Cycle pen bang hiam cih leh set y. Amau pen set y ahi ve. Kawlte dena ka cih world view sungah mihingte bangci bangin ah i mu hiam? Christian world view ah mihingte Pasian piansak hi ngiat. Pasian lim, Pasian mel suna Pasian hong bawl hi ngiat. Tua khit teh Pasian in ah tungman lai-in a hu a muap tak teh kha neite kihi ngiat. I pianna pen tua ahi ve. Buddha bata ah mihing i cih pen Sanskrit pau ah skandha a kici. Pali pau ah khandha a kici. Khandha nga pa na zang uh hia? Khandha nga pa a kigawm teh, techi luta, tayau phit lada. Pasian bawl cih bang om vet lo. Pasian lim, Pasian mel cih bang om vet lo. Tua ngiat ahi ve kilamdanna. What is man in your worldview? Na worldview ah mihing i cih bang? Pasian hong bawl hong siam ngiat, a lim a mel suna hong bawl ngiat. Tungman lai-in ah tua pen i pumpi suak in ah, a hu hong muam in tua pen i kha hi in, tua pen si thei nawn lo in ah. Thuhilhsia'n bang ci hiam? Mi khat a sih teh a kha Pasian kiangah, a pumpi lei ah ci hi ve. Piangthak lo ta ding a kha hell ah, a piangthak ta ding vantung ah hi ngiat. Ahi hang Buddha te a bang pen, amau pen cyclical view, cycle, set y dan ahi ve amau a pen. Tua set y dan i gen ma in ah, a pianna ngiat, a kipatna ngiat en le hang. Khandha nga pa kigawm. Tuate lakah khat pen bang hiam cih leh, rupa khandha, rupa a kimu thei. Tua khit teh vedana cih khawng maw, ngian lam tawh kisai cih khawng. Tua nam nga kigawm hi in ah, tua nga a kigawm tak ciangin mihing hong piang in ah, mi khat a sih teh tua teng Mangten dissolve ci. Kawl pau in bang ahi tam, piat UN de khawng ci de bang maw. Kiauh kuai tua de ci mai de bang ahi a, dissolve. Om nawn lo. Om nawn lo hi sia. Buddha kiangah hong pai, Vatthathi pa hong pai in ah, Buddha in bang ci hiam cih leh, tua hi leh bang tawh hong pai na hiam ci, bawngleng tawh ci. Tua leh tua bawngleng pei maw, bawngleng pei, bawngleng ahi hiam ci, hi lo ci. Tua leh tua bawngleng leh bawng a kizopna tabu, mate, tua ai ci kizopna pen bawngleng ahi hiam, hi lo. Tua leh a leng bawngleng ahi hiam, hi lo. Nam nga dong ahi ve. Ahi hang tua nam nga teng a kigawm teh bawngleng hong piang. Ahi hang tua teng phel inla, lei lakah phah inla, thehthang lecin bawngleng ahi ve hi cih theih nading om ven lo. Singtawng vive hi lel. Singthem vive hi lel. A hiang tua teng a kigawm ciangah bawngleng khat hong piang ahi ve. Mihing i cih tua hi ci ve. Buddha hi na. A thuhilhna Buddha, sapite sim leng maw. Duhsudah a ra ve ci ve. Rupa khanda, vijnana khanda, khanda nga pa a kituah khop teh a nungta mihing piang in ah, tua mihing a sih teh tuate a tuna banah kithei lo, naungbo ah a cihcih pong uh hanga a naungbo ah ding zong a om lopi a omsak uh hi na. Buddha a sung a mah taktak maw, a sung a ming taktak ah naungbo ah pen a om lopi a omsak, tua mun tak ahi ve a telhak mahmah na. Hindu ta Pasian a kici Brahma, Brahman a kici khat om ahi ve, Brahman. Brahman nuai ah Brahma tawh, Vishnu tawh, Shiva tawh, Topa Tasu hi pian nuai ahi ve. Maw, Trinity. Tua lakah Brahma pen phansen shin. Vishnu pen thengchok shin, maw, preserver. Shiva pen destroyer, a sia khempeuh Shiva i suksiat. A hoih khempeuh Vishnu i kep. A piangsak pen Brahma. Tua khempeuh kigawmna pen Brahman. Tua pen a Pasian pi teng thum uh hi na. Tua pen Kawlgam hong tun cianga Kawlte na dawi vive suah e, a lamdan dan. Nat Brahma hi ngiat ahi ve. Vishnu pen bang ci uh e na thei uh hia? Byihtanu medaw ci numei suaksak lai. Shiva pen Nat Dewa hi lai e. Dawi vive suah uh. Hindu te Pasian teng dawi suah uh e. Tua cianga hua Rama a kici, Ramayana Lai Siangtho sungah. Hindu ten Lai Siangtho nam nga nei ahi ve maw. Vedas pen a lui penpen. Tua khit takteh Ramayana, tua khit teh Bhagavad Gita cih khawng maw. Tua banga Lai Siangtho nam nga a neihna sung ua a Pasian thupi mahmah khat pen uh kua hiam cih leh Rama ahi ve. Tangthu ahi ve, i Solomon tangthu, David tangthu i cihte dan mah tangthu hi in, tua tangthu sungah Rama pen righteous king, Pyauma Dobaye hi na. In, a tua pen amau tangthute zong, amau upnate zong mihing pen hong suak in cih bangin om in ah. Tua pen hong pai, hong pai, hong pai, pai Indonesia lam pana tuipi hong tawn in ah, Thai lam pana hong lut in Kawlgam hong tun tak cianga, tua Rama pen Yama Zatdaw ci-in hong kah uh ahi ve. Maw, Yama Zatdaw na zang uh hia? Tua Yama Zatdaw pen, tua sungah a thupi mahmah khat pen bang hiam cih leh, a tua Rama pen righteous king hi na. Tua pen a Pasian thupi mahmah uh, Vishnu luwensa i ci dia, Rama hong piang hi a ci. Kawlgam hong tun ciang tua Vishnu te bangte kiphawk nawn ta lo. Maw, tua Yama pen Kawlte tangthu ah Phaya Lawng hong suak. Phaya Lawng tam lua, 550 hi ve. Buddha, Siddhattha Gautama, Buddha a suah ma, Phaya a puan ma, a previous life, nidanga mihing maw ganhing maw a pian ngei pen 550 vei ahi ve. Jataka Wuthu mia kici maw. Naupangte khawng tangthu a gengente uh. Tuate lah Satdan Sin Men le Phaya Lawng me, Myauk Men le Phaya Lawng me, Mahotada le Phaya Lawng me, Phaya Lawng, Phaya Lawng, Phaya Lawng. Tuate lakah Yama, Yama a kicipa in ah, mangai, hua, a lawm ngaih nu, Tida Men tami ngai in ah, Dattagiri tawh kituh in ci khawng om hi ven maw. La nangawn a kiphuak zen. Tua pen a taktak a kanto, kanto, kanto lehang Hindu te pasian khat na hi ahi ve. Thupi a sak mahmah khat uh hi na. Kawlgam hong tun ciang a dawi hon vive, a dang vive suah uh hi na. Pasian ma na kibiak kei nak le, biakna thu zong a ciamnuih mah a bang lel hi e. Taktak in ah. Ei pen a hampha mahmah. Saklam pan ah Hindu ten hong ban suk kha lo in ah. Kawl mite zong hong ban zo lo in ah. Khamtung i ten lai-a, ken lak guam lak ahih ciang a, tawng dan ta dana piuh cih khawng, phungzi khawng hong pai khol lo ahih ciang a, i dawi biakna teng mah tawh i Zo ngeina teng tawh na om lingleng in, missionary teng pai ciang a, san hak na sa het lo bilbel in ah. Tu dong a hi a Kawlpi ne ciang nangawn a, Buddha ahi khinten tu dong sang zo mahmah lo vial uh e. Bang hang hiam cih leh amau na kip lo khin ahih ciang a. Buddha bata cih pen amau biakna pen amau ding a, bata te ya sang a, yin ci muh suak ta. Maw, amau nuntak zia hi ta. Kawl khua khat ah, Buddha bata wen khat nang inn khat pen Christian suak lecin, tua khua ah na nuntak nading om nawn lo e. Amau na khempeuh bata yi lu muh yi vek a kigawm a sep uh e, ciang nang a ding mun om nawn lo e, ciang amau haksa sa lua uh e. Ei a pen tua hi lo, Pasian hong hehpihna. Tua hi ciang a lim bang a kisuah ciang a Hindu te i huzap, Buddha te i huzap a kikal ah Chin tawng teng om kiukiau in ah. Tua hang mah a, Pasian in ah ei pen a tuam vilvel a thupha hong pia hi ci, Pasian tungah lungdam bang a kiko thei hi. Tua hi in ah, tua bangin ah Buddhist philosophy khawng, Hindu philosophy khawng deihtakin ah a na pom khin hi lehang, tua i san lungdamna thu bang pen a san hak mahmah thei ding, a lut zo het lo thei dingin, ei a pen tua dan om lo, dai mahmah lele, ei a pen dawi khawng, kau khawng kihta mahmah, ling daldal cih dan hi lel in ah, tua pen Jesu hong kicih tak ciang, ut lua, ut lua ci a kitai ngeingai tawh kibang zawzen hi in ah, naupangte cucin i piak ciang delh ngeingai dan ah maw, tua dan ah, people movement ci Mangte in ah, a khua a khua a, a bawng a bawng bang a, a pi dawk a kisuak kei cih dan in a kihampha mahmah hi. Nidang in ah, Khamtung a sangmang nunung pen Robert Johnson a kici om ahi ve. Robert Johnson pen Khalkha sangmangpa kici in 66 kum a U Ne Win in ah missionary khempeuh ciah a cih ciang a, a ciah pawl hi in ah, a nunung pen ahi ve mah. 66 kum hi in ah. Tua pa in ah, American Chin Baptist Mission ci in ah, tuai nih, hi tantan a sah ding tuai nih gelh in ah, tu dong tangthu a kicing pen a kituat hi in ah. Tua a kithoh kikkikna a masa bang kigen hiam cih leh, kei simkhak pen bang ah, hih laibu sunga kammal kizang pawlkhat pen tu hun a dingin a kilawm lo pawlkhat om kha ding hi ci ve. Bang hang hiam cih leh, tua hun lai missionary te i omzia, a paina uh mission field te i omzia le tu hun pen tampi tak kilamdang ta in ah, tua lai in ah, Christian ahi lo peuhmah pen uncivilized, မဖွံ့ဖြိုးမတိုးတက် mah, tua khit teh savage, အရိုင်းအစိုင်းကောင်များ cih bang dan kammal khawng tampi tak mu kha ding hi teh. Ahi hang tua pen a hun lai a kizang kammal hi in ah, tu hun in a kilawm nawn loh hang in ah, tua kammalte mah kizang kha ding ahih manin lamdang na sak in ciang thum khol zen ahi ve. Tua nuai ah sapai khat a bang gen hiam cih leh, Khamtung a Christian khawng zong tam mahmah ta in ah, hong hih ciang a Zangkong pan a, Burma Baptist Convention, tun MBC kici, Myanmar Baptist Convention pan a leila ding a sia teng paito. A diakdiak a Kazinte tam. Hong paito in ah, tha ngah kei uh, lungdam kei uh, a ciahsuk kik ciang uh a report pia uh. Kazin siate khat in bang ci hiam cih leh, i sanggam Chinte pen Christian pen na khang mahmah in zong, na lawp mahmah, na khanglo mahmah uh in ah, thangah huai mahmah hi. Ahi hangin ah, ka kinohsiat ciangun a khut uh bel man deuh sam hi ci se. Maw, Mangkam a kigelhna sticky hands ci. Maw, a khut uh man ci. A khiatna na thei uh hia? Khut sil ngei lo cihna hi ve. Tawta lua, kisil ngei lo cihna hi ve. Tua pen Zangkong ah eimi college sang naupangte in ah, taya suai ding ci in ah, hih pen a minam a kimindaisakna, defamation. Maw, လူမျိုးရေး hi, hih pen hong mindaisakna, hong neuhmuhna, hong simmawhna hi ci in ah, taya suai ding ci lian a kipan uh ahi ve. Sydney a kah khawng zong om uh ahih ciang a, a mite zong i mitkha om kei in ah, tua lai a college sang naupangte. Ahi hang a Pasian hehpihna tawh U Khual Khamte khawng, U Gin Do Liante cih bang, Zangkong khua a na teng tul li le nga om, Kham Za Kamte cih bang maw, tampi om khin ahih ciang tua ten kho ngiat, sang naupang makai teng samin tua ci zanzan kei un naute aw, na heh ta zong un ah, na pen tua bang hi sam lo hi a cihte khawl kik uh. Tua laibu sungah om ngiat ahi ve. Tua tengah ken ka pahtak mahmah pen bang hiam cih, a khut uh man lua cih pen a pakta ngiat ka hi ve. Ei Zomite khut man diakdiakte, ai na, phamawh lo, ka tamkhua nam litlitte, kisil ngei lo, kua kum simin kisil zo dia cihte phamawh lo. Phamawh lo. Kisil mengmeng khol lo zong nam litlit mai. Maw, ka tam khawng vive na lai ciang nam litlit mai. Ai ha, Buddha in hong ban lo, Hindu in hong ban lo. Tua ahih ciang a, lungdamna thu hong pai tak ciang a, sang thei pah. Tun tua i gen, Buddha te a le Hindu tang bang nen leu cin, mihing i cih pen ei i Christian worldview ah Pasian in ah hong bawl ngiat, Adam le Eva. Tua khit takte bang, a hu muam ngiat, tuate bang, a lim a mel sun ah hong bawl. Tuate Pasian in ah linear line, linear view. Hih tengah hong bawl a kipan a, vanthak le leithak, Jerusalem khuathak dong tupna kician mahmah tawh a hong bawl, tua lam manawh a pai cici ei ve. Tun den a i gen, Buddha, Hindu gen ni. Amau sungah thupi mahmah upna khat pen bang ci a, samsara ei ve. Kawlten tandaya ci maw, tandaya lede ci. Tuate a nihna bang hiam cih leh, လူဝင်စားတယ် ci maw. Wai, khangnote dong dih ni. Sunglut cih bang om thei dia? Om thei lo mate. Bang hang om thei lo? Vantung i tun kei leh, Pasian kiang i tun kei leh, hell tung lian a kikal ah, tua bang nem lum om lo mate, man mahmah ei, za ngah ci. Tua sa neu zo lai bangin a cin arman pe lian ding. Na talang gelhsak ding arman. Phiat vet lo ding in na tunten, innkuanpihte lak ding lai na ei. Ei kiangah a koi pana za koi peuhmah hiam ah, sunglut bang a na um khian khuan na um ngei ni danga. Hi tanga tun pi hua Royal City ai dia ni danga Maranatha kici. Bumu kharaya, Bumu Stephen Do Kha Thawng. Sangka ka pai uh teh Madras pan Bangalore kikal ah Vellore a kici khat om in ah. Tua tengah American te numei khat i phut hi zen e. Christian Hospital, Christian Memorial Hospital om in ah. Tua tengah lai, amau hospital bek hi lo in ah, siavuan sinna hong uh in. Tua pan a MBBS a zo ahi ve, Stephen Do Kha Thawng. Ngiat a maw. Ka mangngilh thei lo. Vellore Medical School pan a zo hi in ah. Amah bangin ah, kei a sunglut hi ing a ci ngiat hi a si dong. A pumpi tungah, a tua, a mi a pian masak lai-a, teipi tawh kidawt cia bang kicia kikap cia tua, ama bang om hi zen ahi ve. Bumu khat hi in ah, pilna nei mahmah khat, siavuan khat hi in ah. Koi pana na za khak hiam, Hindu ta maw, Buddha ta maw, na za hi khat ahi ve. Tua sang a suk zaw khat om lai. Sia Vial Nangte nungah, sia masa mahmah, Sia Mang Kamte, Sia Kham Khua Kaite, cih bang te tawh a kigual. Sia Thang Ngin a cih khat om ahi ve. Sia Thang Ngin pen Dolluang lam hi in ah, Sukte Gun gal a kici, Heilei, Kaptel, Tuitawh, Phei khawng a missionary hi in ah, Tedim a Vuandok in na cin in ah, ama thu laibu khat a thohsak ngei in ah, na lei kha bilbel in na nei kai ve, tua sungah bang om hiam cih, Kaptel a pai lai bang a, kuamah na inn a tungsak nuam lo, mi khempeuh lawk kei ahih ciang a, Khristian inn khat zong om lo. Mi inn kamong khawng a lum liplep in zan nai 1 nai 2 phalbi vuksan lakah khuasung tangvalte in tui vot mahmah belkhai dim bang tawh tui buak lai uh cih khawng maw. Tua zah bawlsiatna a thuak hi in ah, hero taktak ahi ve, tui e gawng taktak ahi ve maw, missionary kician mahmah. Ahi a man bang ciam ci, kei sunglut hing ci mawk hi ei, Sia Thang Ngin in maw. Kei sunglut hing ci. A theikhial ahi ve. Sia Thang Ngin sang a, Lai Siangtho a thei zaw na hi ve, a pil zaw, Pasian thu a thei zaw na, ka takpi. Aman i sih teh vantung, ai ke hell kitung in tua bang a sunglut cih bang vakvak, bel khawng hong in ah, ai na, an zong hi inteh cih bang a vakvak cih bangte, ai ke mi tung khawng kilang in ah. Ken muh hi veng cih bang dan a muh theih ding khawng om lo mate, om vet lo, ai na, om lo. I tun nading kitung lian. Tua pen na theih cian lo mawk a, Sia Thang Ngin in ah. Kei a sunglut hing ci mawk e. No. Om thei lo hi, tua zong i tel mahmah ding. World view, ken world view thupi sa in ah. World identity, kum 1 pan kum 5 kikal naupang teng khuadak gege khin, kei kua hi mawk ka le, hi kua le, hi kua le, hi bang a le, ci a kan hun sung uh hi in ah. Kum 15 pan kum 20, hi tengah a tampi tak om hi ve maw. World view. I nuntakna, Pasian, mihing, na khempeuh, i muh dan, i up dan, i san dan, i pom dan, tua pen a kiciat mahmah ding, tua khempeuh Lai Siangtho kibulphuh ahi ngiat ding. Tua pen thupi lua hi ve. Sia Lian Khup in tangthu khat hong gen ngei in ah. A nuntak lai leilung a Sia Lian Khup. Thei nute maw i Sia Lian Khup a thei om nu cin ah. Khawng then thei lo di leuleu, kawikawi zel na hi ve. Thu gen leng na theih mahmah om lo. Zan mah mi luan ahih ciang ua. Sia Lian Khup in ah, Myaungmya ka sang kah lai in ah ka lawm SDA sang a amah nidang a kah ngei hi in ah. Ka zin ten thu khat hong gen ci. Taungzin gun ka zin gam ah maw. Taungzin gun gei a khuata khat pan in ah, a hong sang hong kah hi. Ka khua vuah nungak no mel hoih mahmah khat om ci. Hoih mahmah in ah. Khuapihte zong ngai kei sam pen ah khuapihte ngai lo in ah. A sak lam pan a gunkuang tawh palawngte, ngapi peuh, ngakeu peuh zuak a hong paite khat tawh kingai ci. A nute in hih pa peuhmah tawh teng thei lo ding. Ka zin le ka zin kiteng ding ci kei uh in ah. Tua leh ni khat, tuihai khat tawh, satpiang tawh, a kinul nading mainul khat tawh, a kikhek nading nik tawh, tua Taungzin gun gei a pai in ah, a tua teng om lingleng in ah, a mi mang mawk ci ve. Tua ci tui kia hi taktak ding hi a ke. Tuipi lam pan awle khawng pai in ne hi taktak ding hi ci in ah. Tua tui lut theite tui lut in ni thum ni li bang zon pia zong mu peuhmah lo. Tua leh a sawt lo a naungek khat hong suak khua sungah. Tua naungek hong pau theih ciang kei tua nu a sung lut hing ci hi ve. Aw. Tua ciang nu le pa in ah zak ciang va delh uh in en uh in ah, ka la sai. I tanu nak hih lua ei, en ve ua, a nak khawng en ve ua. A mitkhu khawng, a muk khawng, kam khawng, a khut a khek khawng, i tanu a neu lai lian hi ci kei. No tanu guak zong hi kei, ko a zong hi ci phial mawk uh inah. Heh ngap kei uh inah, ko zong hong vakpih nung, pattahpih nung ci kei inah. Nik le puan khawng guan kei inah. Tua le hong gol kei ta. Kum 4, kum 5, kum 6, kum 7 bang phapian gigek ta. Tua le dena sung, a sung lut hi. Awle in ne hinteh, tui kia hinteh, a cih nung hong tung mawk ci ve. Hong tung mawk. Tua ma a tua a sung lut hi a ci nu pen, a tua a previous life ci zen nei maw, tua a si pen i nik le puan khawng hi danga, mi danga te tawh koih khawm zihziau hi na. Nanga teng sin aw le ci le, ama teng la lian lian ci khial vet lo. A tua a let kauh khawng maw, let sot khawng. Tua khawng teng mi a tawh gawm uh in koih khawm. Na danga teng, ni danga na tau khawng la sin aw le ci le, ama tawm lian lian ci. Na khih lua hi mawk ai ve, nu le pate bang. I tanu a hing kik hi mawk lo maw ci nuam zawzen uh, it kei uh. Ai ang hua a si a cih pen hong tung kik gak mawk ci. Amah guak hong tung lo in, a tua palawng lawmpa tawh, a tate nih tawh. Nang a si hi lo maw, hi ta ai ve. Nang a si hi lo maw. Bang sihna zenzen ding. Hong awi lo lua na hih ciang uh a, nong delh loh nading uh a, ka lawmpa in gunkuanga hong dawn in ko a zawl tai. Tun ta nih nei ta kaih te kuan man hong khen nawn sam kei te cia, nunglam kawm hong pai hi ung ci maw. Tua le tua sunglut a cih pen bang a suak tam i theih loh. A uphuai lo dan. Tua sunglut a kicite pen ak kangsa pia leng a tua beisa thu teng mangngilh peuh ci. Sunglut takpi leng tua aksa nek lel tak hang bang mangngilh na peuhmah ding. Maw tua a kithei semsem phial mawk ni ve maw, gilvah deih cianga. Zuau bekbek e. Sia Thang Ngin bangin kei sunglut hing ci tangial maw. Stephen Bumu Stephen Do Khaw Thawng in kei sunglut hing ci. A saklam le a khanglam pana a zak khak uh Lai Siangtho na tel taktak het lo ahih cianga, nang theih za thei lo ahih cianga Pasian thu ka siang gena. Tua hi ciah ei Khristiante i world view pen, mihing i cih pen Pasian hong bawl, ama lim ama mel suna hong bawl maw, kha nei mui nei a hong bawl. I sihte i pumpi pen leisuak mah ding. Ahi hang i kha pen Pasian kiang maw, vantung maw, hell tung ding. Topa i sung pai kikte tua teng kigawm kik dingin ah, a nungta laite ma a thawhkikna om ngiat ding kikhel ding. Ci pen Lai Siangtho hong hilh in tuate pen i tel mahmah ding, naupang no khat nangawn in ah i tel mahmah ding. Tua pen Christian world view Lai Siangtho a man a i tel i muhzia ahi ve. Tua hi in ah ei Khristiante a pen Pasian in ah Adam le Eva a bawl cil a kipan in ah tangthu pen in manawh nei a pai cice a tun dong a pai ding hi. Ei bang tu laitak koi a hiam kithei lo. Ei ngaihsutna dan bel hua VTLT pian dong a, vantheng le leithak pam deuh khawng hi ta le ut kha di ve maw. Zong hi khol lo thei. Ei khan sungah zong Topa i sung pai khol lo thei. Zong pai thei. Tua i thugen i man ma kei hun bei ma zong pai thei. Maw, hong pai thei. Nitum ma zong pai thei. Zong pai khol lo thei. I khut sungah om lo. Pasian seh hi le din tua pen amah i ap ding hi in ah. Ahi hang tung teitei ding. Ama pen tung teitei ding. Pasian in Adam le Eva bawl, mihing teng khial. Tua khit teh mihingte nakpi tak hong mawh in ah Pasian in tuicin tungsak in ah Noah te innkuan suakta. Tua khit teh bang tan hiam khat khit teh Abraham na samkhia in ah Isaac, Jacob. Tua khit teh Jacob te zong Egypt gam na paisuk uh. Kum 400 le kum 30 bang a um in tua tengah pungke khangke uh in ah mi a million a pha uh. Tua pan a Mosi makai a kihonkhian Kanaan gam kitunpih in cihte a pai toto, a pai toto Pasian geelna ah ei khang tun takteh Jesu singlamteh khit, Pentecost khit takteh pawlpi a kici a om ngei lo khat hong piang in tua sungah tuni in ah ei pen tatkhiatsa mi, hotkhiatna ngah mite, piangthakte kihi in ah ni khat ni teh Topa i sung pai kik ding hong la ding. Tua khit teh a banban ah hong tungto ding. Tua pen Lai Siangtho sungah genkholhna le hong kihilh thu ahi ve. Tua pen i tel mahmah, i kizawh mahmah, i lungsim Mangten convinced ci maw. I lungsim i kizawh mahmah, i tel mahmah, a koici ding ai tam. Mi khat in thu gen in ah, oi, sunglut cih khawng om thei ding mah hi dia. Peuh cih daldal nading om lo. Maw, ci daldal se lo ding. Om thei lo. Ci setset ding. Maw. U Ngul Lian in ah, thamen sapi bila ci setset ding a cih dan ah. Maw, ci setset ding. Amah pen, a pau ciang a dam pau lo peuhmah in ah. Ai a aman tun Kawlgam, Kawlpi paisuk ding hi teh. Thamen sapi bila ci setset ding hi maw, ci nong in ah. Tua pen leilumte kheltat in ah, ciamnuihna gen uh in ah. Amah pen a dam pau khat in thu bang gen leh, a gen nop teng kithei khin amah man ngei nai lo e. Leilum pan a sawbua maw, sawbua la lui in ah. Ung nusia khin zaw lai e, ngai zazen hang e, nuam mahmah hithiat khat hi in ah. Leilumte gil loh dan khat hong gen leng. Leilumte Pu Thawn Tuangte khawng zong nei uh cin ah. Gikhol tuan ken cin kawm ai a, om lo lai. Tua U Ngul Lian pen a pau cia dam pau mahmah in, U Khai Pu ka cih khat pen U Nawh pau khia mahmah pong ai ve, a bangin delh hi mawk hiam a. Cinpi pa maw. Pau saisai, pau saisai ei cianga moh kangsak uh ai ve, nu thial khuh kheu. Pancake. U Khai Pu in ah, khah suk lum le ten kha, ci-in ah. A moh pen min peuhmah lo, khah suk lum le ten khia ci. Khah suk lum le ten kha, ci-in a moh pen sial kei, kine thei peuhmah lo. U Ngul Lian a pen khah suk lum le ten kha. Kangtum mang den a nih a kine thei lo. Leilum a, a phaitam pate khawng i phuahsak hi. Leilum a, U Ngul Lian phaitam a nang lam mangte khawng phuahsak. Khat ah pen min man lo, khat ah pen kangtum. Min lo. Ci pong mawk uh hi na. Leilumte bel na kidawm leu cin maw, no lak ah zong om in ah. Tua hi. I world view pen bang hiam cih leh linear view of history hi in ah. Lai Siangtho sung kigen khempeuh ni khat ni teh a hun a hong tung lo pha mahmah ding, tua pen zing a thai ah en to ngiamngiam zawzen ding in ah. Tuni pen a thupi lua introduction ahi ve, a foundation a khia hi in ah. Tua tena ka cih mihing tawh kisai bang, Pasian in a lim a mel sun a, a lim a mel sun a maw, a hong bawl hi na. Khat veivei a lim le a mel kici a leh zong a Hebrew Lai Siangtho bangah om kei mawk ve aw. In tuate Manglaite bangah, He created man in his image according to his likeness khawng ci. To be like him khawng ci zia. Image and likeness a kici Lai Siangtho Manglai bang om lo hi e. Ei a pen tanga kipana a lim le a mel cin a leh pen deih mahmah ina. Leh cih tak ciang nih phai ve maw? En cihna hi na. Manglai ah om lo, Hebrew ah zong om lo. Tua pen bang hang gen tantan ka hiam cih leh maw, Irenaeus ina, Church Father te, Lyon, France gam Lyon pana Irenaeus, 1100 i valval lo, 185 kum khuasuak hi na. A masa mawh lo ahi ve pawlpi pate lakah. Tua pa ina Greek te i khen dan, image likeness deihtaka na na la ina, na na zang lo liang ahih cianga, tua pen, tua Middle Ages i cih, AD 500 le 1400, 1500 kikal sunga, a diakdiaka Roman Catholic pawlpi sunga doctrine, dogma a formulate na sung uah Irenaeus a a lom a tanga na la uh ina, RC pawlpi sungah Pasian lim le Pasian mel a tuam linlian a khen uh ahi ve. Image pen freedom of mental freedom, freedom of choice, intellectual capacity. Likeness pen righteousness. Mihingte a mawhte a image hi ciang zong suak lo. A likeness pen a sia. Tua pen kituisawpna tawh kingah kik hi ci a hilh ngiat uh hi Catholic pawlpi sungah. Tua ciangah image le likeness, Pasian lim le Pasian mel i cih luat liang le zong, tua pen Irenaeus a kizui hi na. Lai Siangtho tawh kituak vet lo hi cih zong maw tua. Tua ciang kong kidop kei, a lim a mel kong cih seisei den pen tua hi. Tua hi na mihing pen Pasian ina a lim a mel suna hong bawl hong piansak hi na. Tua khit ciang ngimna tupna kician nei a, manawh kician nei a, i tun nading a kician a Pasian ina a sehsa, a bawlsa. Ahi hang dena i gen cyclical view en leu cin, Hindu khawng, Buddha khawng sungah dena i gen mihingte pen, Buddha bata bangah khanda nga pa a kigawm tak ciang mihing piang ina, mi khat a sih takteh a kha vantungah a pumpi pen lei suak kikin cih bangte a om vet lo. I citan a kiphel mang ina, tua bawngleng pen i phel mang cianga singtum tawng vive khawng a suah lel dan hi ngiat hi amau a pen. Ahi hang a lamdang mahmah pen bang hiam cih leh maw, dena ka gen, Hindu te ina Brahma ina mihing a piansak lai Atman a kici kha nam khat a nei a bawl ahi sul. Mi khat a sih ciang tua Atman pen midang khat sungah lutin, ahih kei ganhing khat sungah lutin ah, tua dan a pai kawikawi transmigration kici ina, luensa i cih dan a pai sawk. Tua pen tandeya, bowa tandeya lede ci maw. Bowa tandeya a cih daldal kei pen uh tua ahi ve maw. Bowa tandeya i cih tua ahi ve. A la bang a sak daldal kei pen uh. Ahi hang Hindu ta pen Atman pen tai kawikawi a cia piangin, Buddha ta pen a lamdang dan a, a phungcite nangawn ka dot teh a siangah hong gen thei het lo maw. Ka mangpa U Miu bang zong kuppih zelin ka dot hanga a siangah hong gen theih loh pen bang hiam cih leh, a tua khanda nga pa kigawm ina mihing khat a sih teh tua teng a kiphel mang a bei mang ahih leh, နောင်ဘဝဆိုတာဘာလဲ၊ အတိတ်ဘဝဆိုတာဘာလဲ၊ bang hi mawk hiam a kizom? A kizom a om lohpi a bei mang hi ven. A tua ခန္ဓာငါးပါး kigawm ciang mi piang lel a, a sih teh kiphelzan mang a bei hi mawk hi ve. A kizom ding bang hi mawk hiam? Ci leng gen haksa veve uh hi amau zong. Tua pen amau pen hih bang zeza hi lo in hi ahi ve. Mihing a piang in ah, si in ah, mihing a piang kik in ah, si in ah, ganhing a piang in ah, si in piang kik in ah, si in ah piang kik in ah, hih bang a pai, pai, pai. Tua ahih ciang a gim lua mahmah ta uh ahih ciang a, a suahtak nading pen uh Kawlte i lunggulhna pen bang hiam cih leh, Buddhate lunggulhna pen Nibbana hi ve. Nibbana i cih pen mun hi lo, vantung dan hi lo. A chini khat ahi ve. Tua chini pen bang hiam cih leh nothingness. Piang nawn lo ding, mihing a la piang lo ding, ganhing a la piang lo ding, suak kikkik nawn se lo ding, maimang ding hi ngiat. Ei a dan a vantung hi nuam mahmah ding, singkung khawng na po ding, gun khawng na luang ding in ah, mi siangthote Pasian phat ziahziah ni cihte a om vet lo mah pen nothingness, Nibbana, Nirvana. Oh, nothingness. Bangmah hi lo suak ding. Tua pen a nasia lua hi ve amau a, a nasia lua bang hang. Khang khat baih lo hi ve. Kum 70, kum 80 bang nungta geigai kei in, tua ciang si in ah, naungek a suak kik lel dih lehang. Tua teng mah sin to leuleu. Si lui peuh suak gigak zenzen. Si in ah bawng khat peuh suak ngeungau. Ngaihsun ni ve ua, haksa mah ahi ve. Tua pen cyclical view kici, cycle. Set wai ahi ve. Pai, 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 pai. Tua pan a kitolkhia pel leu maw. Piusa kitolkhia leu. Tua pen Nirvana. Nibbana. Nibbana ရောက်ကြောင်း. Ahi na. I le mate. ဗုဒ္ဓဘာသာဝင် သူတော်စင်ပေါင်းတို့ a cih kei, နိဗ္ဗာန်ရောက်ကြောင်း a cih den kei pen uh. Piangpiang nawn zenzen lo ding, ganhing la suak lo ding, mihing la suak lo ding. Nibbana tung ding. Ei a tawh kikhaih dan. Ei a pen bang, i sih teh vantung tung ding. A tawpna van thak le lei thak, Jerusalem khua thak hi lai mawk ei a pen. Kinak khaih lua. Hindu ta pen bang hi leuleu hiam cih leh, tua Brahma in hong piansak tua Atman pen piang, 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 piang. Tu khang sunga kawngmuh kotu tampi i hih leh, a lu khawng, a lu a dan khawng i hat mahmah leh, i pian kik teh tu khang a vuandok khat pen menzi zong suak thei. Tua pan vuandok zong suak thei. Ahih kei leh vuanzi zong suak thei. Ahih kei leh piada zong suak thei. Ahih kei ui khat zong suak thei, bawng khat zong suak thei. Pai, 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 pai hi na. Tua pana suahtakna, tua suahtakna pen bang hiam cih amau dinga tua, dena i gen a masa pen Brahman a kici. Tua sungah mang ciai ding. Tua Brahman pen bang tawh kibang hiam cih leh ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာနဲ့ တူတယ်။ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ sungah ရေတစက်ချလိုက် koi teng tung hiam kithei lo. Tua bang lian ding ci uh ai ve amau. Hindu te lunggulh penpen tua hi. Brahman sungah mang ding, dissolve ding, mang ding. Piang kik nemnum nawn lo ding. Tul veivei, za veivei, mihing peuh ganhing peuh a piang, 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 piang. Cyclical view. Maw, hih dan a wai a pai, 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 pai. Tua pana, piu, cia a kitolkhiat zawh uh leh Brahman sungah, Tamaudia sungah tui ta khat cu. Koi a mawk le tua tui pen ci a kimuh nawn loh mah banga mang ciai ding. Tua pen bang ci uh hiam cih leh mukti, moksha ci uh hi. Liberation. Ahih kei leh deliverance from being born, dying, being born again, dying again, being born again and again, and dying again and again and again. Maw? Suak kik, si kik, suak kik kik, si kik kik, suak kik kik kik, si kik kik kik. A kik vive gual leng suang laipi di mel tai ve. Ei la suak teitei, piang teitei, si kik teitei. Tua pan a koici suahtak ding? Dena i cih dan, nam thum ci pian nong hi mah bel. Knowledge tungtawna, nasepna tungtawna, devotion tungtawna, nam thum pian nong hi ve. Hindu ta bel nasia lua maw. Kawl ta bel kawngmuh kuhtu mah hi thapai in tua hi leh. Tua khit tak ciangin ah, tanyaw sin phiat ding. Tanyaw sin phiat zo lo a, tua lunggulh luana khoi ngaihsutsut pen nawng mawah tak cianga tua teng mah tawh kibuai to kei in ah. Dawta, moha, lobha tua teng phiat ding. Choh ngengsak ding. Tua dan hih zo leng a tawpna, mihing a kipiang kik nawn lo. Bangmah lo kisuak, halleluiah ci zo de. A nei ding halleluiah, Buddha te. Ci kente mah tawh halleluiah. Mihing a piang nawn lo ding, halleluiah a ci bohdah zang ei kei ve maw mate. Nei bang yau me, halleluiah a ci zong zang ei kei ve. Halleluiah zong ei a guak kipian e maw. Ei pawl bang tam zat khang in ah, cilbawl mahmah, cilbawl mahmah, i ca cik mahmah hi lai ve. Min pen thugenna khat bekbek ah zavei bang, halleluiah, halleluiah, halleluiah ci din kei pung maw. Tua sunga a gen ding phawk kei ciah zom kik in ah, a bei ciah halleluiah ci leuleu. Dik sa bilbel ve maw, sia tha mang ei zong sin leng hoih ding tua dan khat. I nai cing mai hi a, nai khat hi mate, nai khat hi. Minute 5 khawng maw? Minute 10. Oh, 15 bei ding maw? Oh. Hi in ah, tua i gen ding pen a mawk gen hi het lo in ah, mihingte i pianzia. Tuate Pasian in ei a dinga hong khunsak, hong koihsak. Mailamah i gen ding khempeuh i foundation dana i ngaihsut hi maw? In ei a pen tua banga piang kik, cuak kik, si kik cih bang nemnum pana kitolkhia a bangmah hi nawn lo, tua pen lungdam huai lua cih bang liai hi lo in ah, i mawhna te tanga Jesu in ah sihna hong thuak ngiat in ah, hong tan ngiat in ah, hong hon ngiat in ah, tua pen a dikna hong pia ngiat. Lai Siangtho sungah no Kawlkam zong tam zat uh cin hi, Kalaymyo lam ten, ko hua lam ten bel ei kam hi pian gamgam in maw. Kawlpau khong zang le hang zong ki-en gaga pian ung in ah. Ei hang Mangpau zang le ung bel nuamsa zong. Mangmak sia. Mangmak sia. Na khih kei luai. I vet kei. Um vet kei maw. Korintu nihna a lian 5 neu 21 hong sim ni ve ua le Kawl Lai Siangtho pan. Kawl Lai Siangtho puan a mu hia. Ei Lai Siangtho hong omte maw. EBC Lai Siangtho hong kicihsak in ah. EBC siate tei ahih cianga nuam peuhmah sa mai ve. Tentan khawng i neih tak cianga lem pah lianin tua mun simsin ci, lem pah sim pah in ah, i vek piak kibang in ah, ko bang Sia Gin Lam Mung bang in ah, tentan hong piakna lai mai tawh gen ahi ve. Naupangte sawt pipi zong mawk ahi ciam maw. Koi tengah le hih na hum pen, hih mai kah pen koi tengah le cih khawng zon sanga sia pan zong le mu ziau ahi ciam. Lai mai tuah sahna na in nuau ci le na om lo zen. In ah Lai Siangtho zat kibang ahi cia nuam peuhmah e maw. Nidangte siaten zong tua khat thei leng hoih dih maw. Tentan khawng i piakte. A Lai Siangtho i lawhte zong haksa lua ve. Pawlkhat in ah zong sang lo. E, siate nangawn in kei bang minor prophet-te koi pen masa, koi pen nunung a le cih nangawn khat vei. Amen. E, mai kah khitte bang a le, mai kah khitte Zekhariah ia na hi het lo cih dan e maw. Tua dan hi ciang a, a lai mai tong gen lianlian bilbel in ah. 2 Corinthians 5:21. Mi nge maw a nei kua? 2 ကော အခန်းကြီး 5 အပိုဒ်ငယ် 21။ အဘယ်ကြောင့်နည်းဟုမူကား၊ ဘုရားသခင်သည် အပြစ်နှင့်ကင်းစင်သောသူကို ငါတို့အတွက်ကြောင့် အပြစ်ရှိသောသူ ဖြစ်စေတော်မူ၏။ A hang pen bang ding ai ta? အကြောင်းမူကား၊ ငါတို့သည် ထိုသူအားဖြင့် ဘုရားသခင်ရှေ့တော်၌ ဖြောင့်မတ်သောသူ ဖြစ်မည်အကြောင်းတည်း။ ဖြောင့်မတ်သောသူ zong hi thei, ဖြောင့်မတ်ခြင်း zong hi thei maw. To become righteousness before God. In hih tengah tua nong Lai Siangtho sim pen a khial hi ei maw. Kawl Lai Siangtho Judson Version hi in ah hoih ci taka hoih. ZIV ka tei lau in a sia en cin tawh. Mun khat khat a sian lohna, Manglai nangawn a sian lohnate tua Kawl lai en den kai ve ua. Kawl lai en in, Kawl lai bang ci a Judson in ci en le uh. Siang peuhmah, maltu peuhmah, a malmal a, a val zong om lo. In ah hoih peuhmah in. A hiang tua mun pen khial cih taka kikhial hi. Ka upmawh in ah Sia Ji Judson in bel khial a um lo ngiat kai ve ken. A bubup a mun dang a khial het lo. Tua mun a zong khial a um lo kai ve. A hiang i tengah bang ci mawk hiam cih leh, He who knew no sin was made sin for us. Mawhna a thei lo pa ei a dingin mawhna kisuaksak, so that we become righteousness before God. Pasian mai-ah midik ai ke dikna i suah theihna hang hi ai ve. He who knew no sin was made sin for us. Mawhna a thei lo pa mawhna kisuaksak hi ci ve. Hih tengah bang ci a, အပြစ်မရှိသောသူကို ငါတို့အတွက် အဖို့အလို့ငှာ အပြစ်ရှိသောသူ ဖြစ်စေ၏။ အပြစ်ရှိသောသူ cih takteh mawh nei mi suak mawk ai ve Topa Jesu maw. Mawh nei mi suak lo Topa Jesu. Mawhna suak bek ahi. Mang Greek bangah kitel lua e. Sin i cih pen hamartia ai ve. Sinner i cih pen, mawh nei mi i cih pen Hamartolos ahi ve. Kilamdang lua hi tegel. Maw. Khat pen mihing hi in khat pen na ahi ve. Pen meh ci ni. Hamartia le hamartolos. Hamartiology kici in ah, a theology sinna mawhna thu pen. Tua hi cianga a man khial het lo dingin a kikhetna kikhialin ki-en pha nawn loin kizui suaksuak, pai suaksuak hi ding hi ve. A phiat masi daw tu gu, a phiat si daw tu phiat si i ci dih zen in ah. Manglai Greek te ah ci peuhmah lo. Ei lai zong ci kei mate. Ci lo ngiat. Ei a zong ci lo. Mawhna a thei lo pa mawhna kisuaksak. Bang hang mawhna kisuaksak? I mawhna khempeuh tungah kisuat takteh mawhna lompi suak meimai ta ngial hi tua kai ve maw. Tua hi in ah, ei pen Pasian lim, Pasian mel sun a hong kibawl, Pasian hong it mahmah i ciah Tapa hong sawl in ah, i mawhnate tung kisuan in, amah mawh nei mi kisuaksak hi lo, mawhna kisuaksak. Mawh nei mi kisuaksak nuam ta leh a suak thei ding hi lo. Bang hang hiam cih leh amah mihing bek hi lo in Pasian zong ahih cianga, Pasian le mawhna peuhmah kisawh kha thei lo ahih cianga, mawhna bel suak ahi ve. Mawhna suak ahih cianga, a Pa in a singlamteh tungah taisan ngiat ahi, nusia ngiat ahi ve. Ka Pasian, ka Pasian, bang ding hang taisan na hiam? Ci-in a kiko taitai kei ahi ve. Khatvei Sia Zel Khuasuan in a nuntak lai Zangkong a nau min phuahna tua Lai Siangtho mun sim mawk zen in ah, mi ngen thei lua ahi ve cin maw Sia Zel Khuasuan. Mah bel ut bangbang hi le. Tuni i sermon thulu ding World Cup kei ci khel le ni na. Khatvei bang tuni i sermon thulu ding puci. Ci pong hi maw bang puci mawk. Sia Susi in vi tu nau min phuahna hih Lai Siangtho kituak ding hiam, kei a dia kituak lo cih bang om lo. Hi ei mi ngei lo, Zangkong a Sia Mangpite kia mi ngete bang Sia Zel Khuasuan tawh kituai lua uh hi mate. Kisul zuih kei, a kimeilet kei uh hi na. In tun nusia khin lai maw, amah zong om nawn kei na. Ena, Topa Jesu pen eite a dinga mawhna kisuaksak, mawh nei mi bel a suak thei lo. Bang hang hiam cih leh amah pen Pasian ahih cianga, mihing ahi hang. Mawhna bang a suak thei hi zenzen leh amah zong hotkhiat a kul ding hi maw. Dengdang bek maw. Leitung mite hon niang paipa mawh nei mi kisuaksak maw, i cia a phi si daw tu phin lai lo. Tu ke, ku le ke ten lai ah ma. Ke ten sin khat kisam ding ahi ve. Kua kithawi ding, Kha Siangtho nang kithawi ding maw? Pa Pasian nang kithawi ngiat ding maw, cih he lam ding hi ve. A ke vantung mi lakah Michael nang ho kithawi ding na bang na. Michael cih bangte hotkhiat theih ding la hi lo hi cianga. Maw, Pasian la ahi, mihing zong ahi. Jesu Khazih a kici i Honpa bekin hong hotkhiat thei ahih cianga. Mawhna suak. Mawhna suak ahih cianga, ei mawhna tanga aman sihna thuak in ah, tua hanga eite si nawn lo, tawntung sih nading pan a suakta thei. Nidang in ah, tua hanga a Pa in ah, na taisan ngiat ahi ve. Tua ci a taisan tak ciang aman bang ci? Ka Pasian, ka Pasian ci vangvang. Topa Jesu in leitung a nuntak sungin ah Pasian a hopihna hi ta leh, Pasian a sapna hi ta leh, 177 vei, Father, my Father ci hi, ci Doctor Johnson, Lewis Johnson a kici Dallas Seminary a professor, New Testament professor pan a laigelhna khat ah. Ciamteh uh maw? 170 val vei ci uh. 177 vei hi. Strong Concordance sungah. Maw? Ci ngiat. Ka Pa in ah, Pa aw, cih teng kigawm leh 170 val ahi ve. A hiang khat vei bekbek Pasian pen ka Pasian ci-a na na sam ahi ve. Tua pen koi teng hiam cih leh singlamteh tung hi in ah. Singlamteh tunga Pa in ah a taisan laitaka a sapna. Bang hanga Pa aw ci nawn lo hiam cih leh, singlamteh tungah kammal sagih a pauna sungah a masa penpen, Pa aw, a mawhna hong na maisak in. A nunung penpen, Pa aw, ka nuntakna kha hong ap ing, ci-in a lu kunsukin si ahi ve. A hiang a lina kikala pen Pa aw ci lo in ah, ka Pasian ci ahi ve. Bang hang hiam cih leh, Jew-te in ah Pasian pen Pa ci ngei lo. Pa ci leh kei Pasian hi ing a cihna hi ei. Maw, ngiat ah. Johan a lian 5 neu 48 ah Pasian, Topa Jesu in ah, ka Pa'n tuni dong na sem, tua ciang kei zong a sem hi ing a cih leh suangtum man uh in ah, bang ciang den sawm na uh hiam a cih leh, mihing takpi Pasian banga kineih a, Pasian ka Pa na cih man ahi ve ci ngiat uh hi. Johan a lian 10 neu 30 ah, kei le ka Pa khat hi ing a cih teh suangtum man leuleu den lup sawm uh. Topa Jesu na nel gawi ahi ve tua tengah. A bang mun tak zadah na huan, ka Pa kiang pan na hoih tampi kong lah a koi pen i nong hehsak mawk ahi a le a cih teh, tuate khat bek hi kei. Mihing leltak, Pasian a na kineih, Pasian a na kibawl ci maw. Jew-te understanding ah, amau culture ah Pasian pen Pa i cih zenzen leh, vantunga om kote Pa aw, kote Pa cih bang lo, ka Pa i cih leh Pasian hi ing cihna hi lian. Ei pau ah tua hi se lo, Mang pau ah zong hi lo, Kawl pau ah zong hi lo. Ahi hang Hebrew te a dinga amau Jewish context ah tua hi lian ahi. Tua hi cianga Pasian tapa hihna tawh thu ngen thei, Pasian tapa hihna tawh nuntakna kha a, ahi hang khuamial bikbek, khuazing bikbek nai 3 sunga mawhna biakpiakna Pasian tungah i mawhnate a loh laitak, singlamteh tungah sih laitaka Pasian tapa dinmunah ding nawn loin mihingte dinmunah, kei dinmun, nang dinmun, mawh nei mi khat i dinmunah i mawhnate pua ahih cianga Pasian pen Pa aw ci thei lo a, ka Pasian ci a kiko ngiat hi e. Maw, i tel mahmah ding. Tua ciang ka mawhna mai taktak hiam ci a ka ngaihsutte tua munin thang pia ahi ve, kei hong lungmuangsak. Mai taktak mah e. Pa aw nangawn ci thei lo a, ka Pasian ci ta ngial ahih teh. Maw, nidang inah, la khat om in ka neu lai unah, a thei bangzah nam zel dih uh hiam, naupang hon teng inah. Siapan thei in cin. Hia Nu Vung te khawng zong thei in teh. Wau nu zong thei kha thei in teh. Siat bawlin tei tawh a pangpi dawn lailai uh hi, Topa gim lua ing. Hi lo a bass te, gim lua ing. Sia Ginpi bang sasak leng siam peuhmah in ci. Tate bang ci a paisuakte in, ka Pa aw, ka Pa, kei hong taisan liang ding maw ci-in kiko lian lua ei. A bass bawl maw. Mawh nei kei hong itna lian lua ei maw, lian lua ci vial dakdak leng nuam peuhmah ei, dawi, awi daudau vial leng lian lua ei maw, lian lua ci vial daw. Nuam mahmah, ngaih zong kisa mahmah, a sak zong nuam kisa mahmah ahi hang doctrine tawh en leng man vet lo. Ka Pa aw, ka Pa, kei hong taisan liang ding maw ci-in kiko kiuhkeuh kei. Cih dei ve, a phuak kik ding leng tua la maw. Ka Pa, ka Pa cih lopi, ka Pasian a ci ve. Ka Pa ci lai hileh i mawhna pua nai lo ding ahi ve. Pua lo ding ahi ve. Hong tan nai lo ding, hon nai lo ding ahi ve. I mawhna a kikhuksak tak ciang mawhna lompi en ve ua, mawhna thei lo pa mawhna kisuaksak. Ahi na. A pi masi daw tu ku, a pi cit si, cih ding hi ve ua, pa ma pen. Hiat ding maw. He who knew no sin was made sin for us so that we may become righteousness before God. Tua hi. Tua hi na. A la phuak zong ka kankan le thei ing e, ei Kawlpite hi nungta lai. Ina hi a phuak khial hi. Maw. Tua bang a om ngei lo hi Lai Siangtho sungah. Ka Pa aw, ka Pa cihna munah ka Pasian, ka Pasian cih danin kilai thei le ve lam, a la, a malman ding ahi ve. Kei hong taisan liang ding maw ci-in kiko lian lua ei. Piano a bass te. Mawh nei kei hong itna lian lua ei maw, lian lua ci vial nganga. Nuam sim na sia man hiau lo a la pen. Tua hi, tua hi na, a nuam mahmah mun manaw a i tun theih nadingin ah, Pasian lim, Pasian mel a hong kibawl a, Pasian in ah a tapa hong sawl a, eite hong tankhia a, manawh khat nei a tangthu pen a pai cice a zui hi in ah i tun nading pen a kician mahmah. Tua ahih manin ah zing ah thai ah Pasian deihna a om leh eschatology i cih maw, tulai current events and prophecy ci a thului piang mah bangin ah, tu laitak a thupiang, tu laitak a thupiang pawlkhatte in tua pen 666 hi lian ei, hong ci thei maw. Pawlkhatte in Third World War, galpi thumna hi ei peuh ci au au thei uh in ah, zong hi thei, zong hi khol lo thei. En tua dan lamsang in ah, Lai Siangtho sungah kigen tua khit teh piang masa pen ding bang hiam cih tel mahmah a, mihingte sung lut cih bang om thei lo cih setset dan mah a maw. Nak theih lua, nak pil lua hong sa mawk ing, nauteng pakta lua mahmah ing. Sum bang nei leng letsong bang pia nuam phial ing ei. I nai cing ta meh ta sia. Ken lungdam kohna nei ning in ah, tua ciangin ah khak ni.